rahvakultuuri valdkonna elutööpreemia Toivo Luhats. Mitmekülgne pillimees ja õpetaja Toivo Luhats oli pärit rahvamuusikute suguseltsist. Oma isa, kuulsa kandlemeistri Elmar Luhatsi käest, sai ta esimesed pillimänguõpetused ja esimesed koosmängukogemused. Kui ma õieti mäletan, siis olin 12-aastane, kui sai juba nii avalikus ette esimest korda mintud. Muidugi võib-olla aasta kaks läks ikka selleks, et seda pilli ära õppida sellega. Iga pilli õppimine võtab ikka päris tükk aega, kuni julged rahva ette minna. Tallinnasse ma selleks läksingi, et Tartust pand lihtsalt võimalus organiseerida folkloorset rahva kunstiansamblid. Ja Tallinnas pioneeride palees ma selle võimaluse sain ja muidugi sellest ajast on ka minu aktiivsem pillide meistartamine pihta hakanud. Oli vaja varustada ansamblid folkloorsete pillidega, mida kuskilt saada ei olnud. See tühjaks raiumine on küllalt pikaajaline ja täpselt nõudeb töö. No muidugi nii suurt sarve nagu see on harva leida. Selle pilli tegemine võttis mul umbes aasta. Muidugi võib teha ka lehmasarvest. Väga lihtne lehmasarve lots ära, uuristada siia puuriga huulik ja teha peale mõned augud. Toivo Luhatsi ajalooline panus Eesti folklooriliikumisse on Eesti laste folklooriansambli Piibari tasutamine ja selle juhtimine. Luhatsi 40 aasta pikkune tegevus rahvamuusika õpetajana on ärgitanud paljusid noori tegelema pillimänguga ning huvituma pärimuskultuurist. Painutame veel natukene. Näed, nüüd on niisugune vahe sees ja nüüd pane küllalt sügavalt suu ja puhu. Tümps hakkab tüütama. Seda on näha, et ka siin, et kui palju noori inimesi võtab sellest festivalist siin osa. Varem oli see nagu vahepeal vanemate inimeste asi ja teismilised, need ei tunnistanud üldse midagi folkloorse. Toivo Luhats suutis viisi välja võluda kõik võimalikest vanematest ja uuematest pillidest. Ja oli üks vähestest. Vana päkkarauaga kandlemängimise traditsiooni edasikandjatest.